kimautolu he efiafi ko eni ʻOtua. ʻEiki kuo ke ʻafioʻi naʻa mau haʻu mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Mau haʻu mei he ngaahi fāmili kehekehe. Pe naʻa mau haʻu he ʻulungia, pe naʻa mau haʻu he ikuna. Ka mau ʻamanaki lelei ki he lotolotonga ʻo e ʻAfiona he houa ko eni. Te ke fakamāʻopoʻopo kimautolu he houa ni pea mo e folofola ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. ʻEiki mau haʻu pē ʻaho ni ʻo hangē tofu pē mo ko kimautolu. Ke fai ʻe he ʻAfiona homau fakatonutonu. Fai homau fakahinohino pea ke fai homau ʻutu ʻe ʻOtua. ʻEiki mau vete kiate koe taʻemaʻoniʻoni kotoa pē ʻemau moʻui. Mau vete ʻi he lotolotonga ʻo e ʻAfiona. Mau ʻilo ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ha tule pe mohe. ʻOku ʻikai ha mau māfi hunga he māmani ko eni ʻoku taʻetokaʻi he ʻAfiona. ʻEiki mau lotu kiate koe ʻOtua. ʻOku mau vete kinohaʻa ʻemau moʻui. Ka naʻe fehālaaki ʻemau sio, ka naʻe fehālaaki ʻemau lea. Pea mo ʻemau fakafōtunga ʻe ʻOtua ʻoku mau vete ʻi he lotolotonga ʻo e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Ngaohi kimautolu ke mau hoko ko ha kakai ʻoku tulituli ke taau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ngaohi kimautolu ke mau hoko ko ha kakai ʻoku fanongo, fanongo ki he lotolotonga ʻo e ʻAfiona ʻe ʻOtua. ʻEiki ko ʻemau lotu ia ʻi he houa ko eni. Hāʻele mai ʻa e ʻOtua ke tau kaungā kau fakataha. ʻI hoʻo palōmesi ka toko ua pe toko tolu ʻi ho lotolotonga te ke ʻi ai mo kinautolu. Mau ʻamanaki lelei ʻoku ʻi heni e lotolotonga ʻo e ʻAfiona mo kimautolu he efiafi ko eni. Ke kei fai homau ngaohi ke taau pea mo e puleʻanga kuo teuteu he ʻAfiona pea maʻa ʻene fānau. Tāpuaki mai ʻOtua e polokalama he efiafi ko eni. ʻIlonga ha lelei mo ha lāngilangi tuku ke fakafoki pē ʻo fakateunga ki he ʻAfiona he ʻoku taau pē pea mo koe. ʻIa Sīsū pē ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui pē koe. ʻĒmeni, ʻēmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe fāmili leʻo ikuna he efiafi ko eni. Tau fakamālō kotoa pē ki he ʻOtua ko e hā ko ʻene tauhi, pea mo ʻene haofaki, lava ai ke tau toe femātaaki ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tau ʻilo kotoa pē ko e ngaahi ʻaho eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili, ʻoku nau lau ʻe nautolu ko e ngaahi ʻaho ia e ngaahi fāmili, ke nau lava atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Kae fakafetaʻi ko kitautolu, ko ha kiʻi falukunga kakai, tau ʻunuʻunu mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he hū pea mo e fakafetaʻi, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē hono talitali fiefia kimoutolu ki hotau Saione ʻi he efiafi ko eni. Hono talitali fiefia mo fakafofonga atu ʻa e faifekau kau maʻa hono tokoni. Hono talitali fiefia kimoutolu kāingalotu leʻo ikuna ʻi he efiafi ko eni. Lava ke tau kaungā kau fakataha ʻi he maʻuʻanga kelesi ʻo e efiafi ko eni. Pehē hono talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai hono talitali fiefia kimoutolu he efiafi ko eni. Fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai tau kaungā kau fakataha ʻi homou toʻo ʻa e polokalama ko eni he Sāpate kotoa pē, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fanongo, ʻoku ʻikai ke tau toe fanongo ki he meʻa ʻa e māmani ko eni, ka ko ʻetau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Talamai he Saame 46 pea ko e veesi hono ʻuluaki, ʻoku pehē ʻe he tangata faʻu Saame, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi, ko e tokoni ʻi he mamahi, mātuʻaki ofi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai he faʻu Saame, ko e ʻOtua ko e hūfanga kiate kitautolu mo e mālohi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko tautolu ʻoku tau fakaʻatā ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau lau ko e ʻOtua ko hotau hūfangaʻanga ia. Pea kapau leva ʻoku tau ʻi heni ʻoku ʻikai ke ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tā ʻoku tau tuʻa fanga e folofola pea mo e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. Kae fakafetaʻi ko e fakahinohino ʻa e Saame ko eni ʻe talamai, ko e ʻOtua ko e hūfanga pea mo ha mālohi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻene ʻi he konga fakamuimui ʻoku ne pehē, ko e tokoni ʻi he mamahi, mātuʻaki ofi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tā ko hotau tokoni ʻi he mamahi, tā ko hotau tokoni ʻi he faingataʻa, ko hotau ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi. Ofi ange ia kia kita he husepāniti, ofi ange ia kia kita he fānau. Taimi ʻoku tau fou ai he ngaahi meʻa ʻa e māmani ko eni, ʻoku tau haʻu ʻo munomuna ki he ʻEiki. Neongo pe ko fē feituʻu ʻoku te munomuna mei ai, pe ʻoku te munomuna he ngāue, pe ʻoku te munomuna he hala puleʻanga, ʻoku ʻikai fanongo e fānau ia kia kita kapau ʻoku te ʻalu he meʻalele. ʻOku ʻikai fanongo e husepāniti kia kita kapau ʻoku te ʻi he ngāueʻanga. Ka ʻoku talamai he folofola ia ʻo e efiafi ko eni, ko e tokoni ʻi he mamahi, mātuʻaki ofi. Ha feituʻu pē te ke ʻi ai, talamai ʻoku ofi e ʻOtua kiate kitautolu. Fakafetaʻi ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ʻa Solomone, pehē ʻe Solomone, ko e ʻOtua ko hono huafa ko e taua ʻoku mālohi. Haleluia. Pea ʻoku hola ki ai e māʻoniʻoni, pea ʻoku nau hao mei ai. ʻOku pehē hono talitali fiefia kitautolu, siasi leʻo ikuna, ki hotau ki heʻetau faiʻanga lotu he efiafi ko eni. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu ki he tokotaha ʻoku ne tānaki ʻetau vahehongofulu, meʻaʻofa, kau mai misiona ki he ngāue ʻa e ʻEiki, kātaki mai ʻo tānaki mai ʻetau vahehongofulu.